Nyang sakét that uroe nyoe, le buet maksiet ureuëng han geuakui nyan maksiet. Contoh, peuhabéh umu ngon game. Nyan lé ureuëng tem main game. Dan itanyoe ma, takira hana peue-peue daripada aneuk miet ijak keunoe ijak keudeh, meutajok trapé. Lalée jih ngon permainan-permainan nyan keurôi. Habéh paket, boh paket itu, nyang penting beuna i rumoh. Nyang penting beuna jih sajan. Hai mak meutuwah, beuneuteupeu lé droeneuh, taubat paleng hék uroe nyoe adalah taubat nyang lalée deungon binatang nyan. Leubeh mangat tapeutobat awak jieb minuman daripada tajak peutobat awak nyang boh-boh umu ngon main game. Pakon? Awak main game, awak mat HP, nyang uroe malam hana jiseumiké lé keu maté, ijih nyang na teuingat itôk keu lalée, nyan dianggap kon maksiat. Hai kira jih hana ipoh gob. Ikira jih hana icue ata gob. Ikira jih hana diilanya gob. Lalée keudroe. Peue hana tabeuet Quran neh? "Wal asri innal insana lafi khusri." Dari jameun keu jameun, manusia nyang tinggai lam donya, cit calon asoe nuraka geubeuh lé Allah. Adakah roh keuluwarga tanyoe inan han, roh tanyoe buhan? Oh, andai kata tanyoe ka salah, mandum tanyoe na salah. Raya meusalah teuh, ubena raya. Na desya tanyoe ubé donya nyoe, na ju takheun. Tatem taubat, tem. Ék geupeutaubat lé Allah, taubat. Tapi bèk lagèe Iblih. Iblih ipeugah item taubat. Watèe ka geupeugöt syarat taubat lé Allah, ka ya trét. Meunyoe tanyoe reuncana tanyoe taubat, mudah. Putra salah tanyoe. Nyan ata nyan bèk lé geukira salah lé Allah Taala. Lakèe meu'ah, pat salah inan lakèe meu'ah. Iblih teubiet lam syeuruga gara-gara han sujud keu Nabi Adam. Singkat cerita, sampai trok ngon masa Nabi Musa, Iblih mantong ipreh-preh pintoe taubat. Na reuncana itaubat lé Iblih. Manusia lheueh geutinggai seumayang hana reuncana kada, soe gèt ngon Iblih. Gèt Iblih, bèk ya, teuh, gèt Iblih teuh peugah. Peugah ju gèt jih bacut ngon bèk peungeut that geutanyoe. Ha, bèk meukata kheun ju. Nyang gèt-gèt cit. Iblih euntak ngon uroe nyoe jih diakui Tuhan nyan beutôi. Sampai dengan hari ini dia mengakui Allah Taala itulah yang menciptakan dia. Sehingga lam Quran kan geutuléh, geupeugah pengakuan Iblih. Teungoh trok uroe kiamat, watèe ka na lam nuraka, Iblih baru ipeugah, "Inni bari'um minka." Watèe beudôh ureueng ramé-ramé, geujak demo Iblih, ka sama-sama na lam nuraka, itanyong lé Iblih, "Hai, beuputra lé awak kah kajak peusalah lôn? Hai, gara-gara ka peungeut ikah nyoe ka na lam nuraka teumandum." Lôn hana kutanggong jaweueb. "Inni akhafu li rabbil alamin," kheun Iblih. "Aku sangat takut kepada Allah." Meunyoe ya keu Allah Taala, keupeue ka peungeut lôn? Ha, ék kupike lôn lam nuraka nyoe sidroe ku. Dah na ka hana kupaksa that, ka hana kuamé saka rumoh keuh. Soe nyang ka jak mé saka lé Iblih? Ha, iya jok boh apa lé peubuet desya geutanyoe? Hana. Iblih mantong reuncana taubat jih. Watèe trok Nabi Musa, Nabi Musa geulakèe idin bak umat, geujak munajah bak Bukét Tursina, singkat cerita tapeugah, meureumpok lah ngon Iblih bak binéh jalan. Ingieng Nabi Musa teungoh lewat, iteutôp lé Iblih. Nabi Musa hana geuteupeue nyan Iblih, Iblih teupeue Nabi Musa. Tanyong lé Iblih, "Ho keuneuk jak? Hai Musa, ho keuneuk jak?" Karena na ureueng tegur keudong dan Nabi Musa geukalon u likot, geukalon u sampéng, bang geungieng na ureueng sidroe. Ihi manusia. Ipeurupa droe lagèe ureueng. Keuneuk jak keunan geupeugah. Jeuet tapeugah haba beu. Hase lôn kabu aku. Ho keuneuk jak ilèe, keuneuk meureumpok ngon Allah Taala, paih that. Meunyoe kah ka meureumpok ngon Allah Taala, paih. Putra nyang paih, meunoe. Watèe eunteuk kah ka kapeugah haba ngon Allah, ka tulông tanyong masalah lôn siat. Putra teuma ikah masalah nyang ka raya that sampai paih tanyong langsong bak Allah. Hana ka tanyong ikah, tugaih kah tanyong. Nabi Musa hana geuteusoe lom soe nyan. Putra teuma kutanyong, ka ci tanyong that bak Allah Taala, lôn meunyoe kutaubat, ék geupeutaubat, ék geutueng taubat lôn lé Allah. Hai ka taubat aju peugah geutueng lé Allah. Hai Musa, kan bak kah kutanyong. Tugaih kah katanyong siat, peue kajak peugah nyan bak lôn. Karena ka iteuntang lagée nyan, baru geutanyong lé Nabi Musa, "Soe ilée kah sampai kajak dot-dot lôn? Na katuri lôn?" "Hana, soe kah?" "Lôn nyoe Iblih nyang tukang peungeuet Nabi Adam, na katuri?" "Oh, na kapeugah bunoe kon." Baru geuiem Nabi Musa. "Man peue kutanyong?" "Ka cit tanyong bak Allah Taala, lôn kutobat. Reuncana kutobat, hai kupike lôn duek lam nuraka nyan. Dah hana kutoho jak lôn meunyoe beungéh Allah Taala. Hana seunang kukahek wét-wét lam donya nyoe. Peue atra nyang hawa kuna inoe, tapi lôn hana bahagia. Ka cit tanyong lôn kutobat, ék geupeutobat?" Katanyong nyan bék tuwoe. "Jeuet. Gét. Nyoe hana kujak taho inoe kupreh." Na neuteuduek uroe ipreh Nabi Musa lé Iblih. 40 uroe, 40 malam. Nyan bak idong nyan hai mina. Nyan ban berharap untuk menerima, beugeuteurimong taubat lé Allah. Nyoe tanyoe bék salah-salah deungoe, bék lalén deungoe cerita. Ha, nyoe nyang taneuk peubandeng droe geutanyoe. Itanyoe padum uroe tatem taubat, padum jeuem ék taduek lam tika musala untuk takheun astaghfirullah. Iblih 40 uroe, 40 malam, iduek ipreh jawaban geuteurimong taubat Tuhan. Yakin ni keudeh taubat. Geuwoe Nabi Musa, teuh Nabi Musa ka lheueh geupeugah haba ngon Allah, "Wa kallamallahu Musa taklima" lam Quran. Geukheun lé Nabi Musa teuh ka geuneuk lakée idin, "Ya Allah, na peurtanyaan saboh, ya Allah." Peue atra peurtanyaan? Jadi lôn watée lôn jak keunoe uroe nyan, na meurumpok lôn ngon Iblih. Ha, peue ipeugah? Iyue tanyong lé Iblih, jih ineuk taubat. Meunyoe itaubat, ék neuteurimong taubat jih, ya Allah? Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, katanyong peue-peue laén teuh, hana katuri kah Iblih nyan?" "Nyoe keuh ya Allah Taala hana kuturi, tapi ka lheueh kuturi droe." Poloh Nabi Musa. Peue atra itanyong? Itanyong ék neupeutaubat jih, meunyoe teukeudi taubat, ék neuteurimong taubat jih. "Musa, kah hana katuri nyang toh Iblih?" "Nyan keuh nyan Iblih. Bék kajak peureumeun jih, kah ka uroh buet droe keuh." "Ya Allah, tapi jih preh lôn. Lôn nyoe rasul droeneuh. Teuntée saja semua pertanyaan dari makhluk droe nyang na lam donya lôn payah lôn jaweueb. Neubri jawaban keu lôn, ya Allah." "Ka jeuet, nyang meunan kapeugah peue ka jeuet. Lôn teurimong taubat jih, tapi na syarat." "Peue atra syarat, ya Allah?" "Meunyoe jih ineuk taubat, yue jak bak kubu Nabi Adam, yue sujud bak kubu Nabi Adam, selesai. Meunyoe itanyong syarat laén, ya Allah, kayue jak, kayue lewat bak kubu Nabi Adam, trok keunan bak kubu hana payah sujud, idong siat ka beumada. Meunyoe itanyong kon nyan, ya Allah, iyue lewat mantong. Meunyoe itanyong kon nyan, ya Allah, ka seb nyan Musa, kajak woe kah." Beudôh Nabi Musa geuwoe. Phon meurumpok teungoh geuwoe nyan ngon keuh ngon Iblih. "Kiban Musa, ka beureh ka lheueh kutanyong, peue geupeugah lé Allah?" "Hai geupeugah, geuteurimong taubat." "Oh, kiban cara?" "Geupeugah lé Allah Taala, geuyue jak bak kubu Nabi Adam, geuyue sujud. Geuyue jak bak kubu Nabi Adam, geuyue sujud ikeue kubu Nabi Adam. Nyan, nan ka peubuet ka geuteurimong taubat. Nyang kon nyan Musa, geuyue jak lé Allah Taala rot kubu Nabi Adam. Trok keunan geuyue dong, geuyue ngieng ateueh kubu siat, hana payah sujud. Nyang laén lom Musa, geuyue lewat mantong. Hai Musa, kupeugah bak kah, gohlom bangai ku ilôn. Teungoh udeb lam syeuruga hana kusujud. Man uroe nyoe lôn kuak seumah batée jeurat jih. Pat kapeuduek pikeran keu kah?" Ka idhot Nabi Musa. Nyan Iblih. Tapi meunyoe kon nyan syarat sang, ka item lé Iblih. Maka lé geutanyoe, meunyoe bit taneuk taubat, Allah Taala neupeugah, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Siapapun kalian yang telah berbuat salah, yang telah berbuat dosa besar, tapi kalian ingin bertobat, tubu, bertobatlah. Wa aslaha, setelah kamu bertobat, jangan lagi engkau ulangi yang namanya kejahatan. Innallaha laghafurur rahim. Allah Taala geupeuampon dosa geutanyoe. Geupeumaáh tanyoe lé Allah.